Аԥсны акоманда, абас ахьӡуп атәыла ахада Бадра Гәынба иаԥшьгарала имҩаԥысуа аицлабра. Уи хықәкыс иамоуп акадртә резерв аиҿкаара. Ари аицлабра рхы аладырхәырц алшара рыман 18 шықәса зхыҵуа инадыркны 55 шықәса зхыҵуа иҟынӡа. Жәаҳәарада, ари аицлабра зхы алазырхәыз ҳтәыла ауааԥсыра рхыԥхьаӡара рацәан. Иахьа имҩаԥысуеит атәыла ахада Бадра Гәынбеи ари аицлабра алахәылацәеи реиԥылара. Еибырҳәашагьы рымоуп. Аицлабра Аԥсны акоманда ҳтәылазы иҿыцу хырхарҭоуп. Гәахәара дулагьы уи рхы аладырхәит, иҳәеит аиԥылара аартуа аиҿкааратә комитет ахантәаҩы Ҭарашь Ҳагба. Аицлабра аиҿкаараҿы иҳавагылоуп Урыстәылатәи ҳколлегацәа, дара иҳарҭо ацхыраара маҷым ҳәа азгәеиҭеит иара. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба Аԥсны акоманда дазааҭгыло иҳәеит Урыстәыла ус еиԥш иҟоу аицлабрақәа акырынтә ишымҩаԥыргахьоу, ҳтәылаҿгьы уи аиҿкаара ахшыҩҵак шизцәырҵыз. Ҳхықәкы аҳәынҭқарратә акадртә резерв ашьақәыргылара, апрофессионалцәа ралаԥшаара азы алшара ҿыцқәа раԥҵара. Зегьы ирыцкуп, уалаҭахыла акәымкәа, иаартны агәаҳәара змоу зегьы рхы ахьаладырхәо, иҳәеит Аԥсны Ахада. Акраҵанакуеит ҳҳәынҭқарра амаҵ азызуа ауаа рхаҭара, рԥышәа, рдырра, уаҵәтәи ҳҳәынҭқарра аԥеиԥш ихәарҭоуп ҳәа изысԥхьаӡоит иахьа аҳәынҭқарраҿы амаҵ зуо, уаҭахыла акәымкәа, ԥышәа дура змоу, алшара дуқәа змоу ҳҳәынҭқарра азааԥхьара, дара ирымоу адырра ҳҳәынҭқарразы хәарҭаны иҟаларц азы. Ҳара ҳануп иҿыцу амҩа, жәытә принципқәа рыла аҳәынҭқарра аҿиара залшом, ауааԥсыра рыԥсҭазаара аиӷьтәра иазхәыцуа, аӡбамҭақәа здызкыло агәыԥ ҿыц аԥҵатәуп. Зегьы ҳаидгыланы аус еицааур, алыҵшәақәа бзиахоит, иҳәеит атәыла ахада. Иахьа ҳҳәынҭқарра ԥхьаҟагаразы ҳааигәа иҟазароуп зус бзианы издыруа, ҳтәыла зырҿио ауаа, иҳәеит Аԥсны Ахада. Для меня было самое главное справедливость в подходах. Если б не было бы справедливого подхода, в том числе в рамках этой конкурсной программы, то никто в эту программу не поверил бы. И этих молодых людей сегодня здесь не было бы. Мы должны во всём, что мы делаем, прежде всего исходить из честных подходов, чтобы дать возможность людям реализовать себя. Мне также понравилось, что вы предлагаете своё видение. Скажу откровенно, я для себя несколько предложений, которые были в рамках и ваших конкурсных программ, наверняка буду использовать в своей деятельности, в рамках реализации государственной политики. Иҳәатәуп Аԥсны акоманда шеиҿкаау Урыстәыла Ахада иплатформа Урыстәыла алшарақәа ртәыла ақәырԥшала. Иахьа Аԥсны акоманда аԥсуа жәлар рыбжьара даара зҿлымҳара зманы иҟоу проектуп, уи угәы иаамыхәар залшом, иҳәеит Урыстәыла алшарақәа ртәыла анапхгаҩы Андреи Бетин. После инициативы Бадры Зурабовича мы получили поручение от президента Владимира Владимировича содействовать в реализации подобных проектов в Республике Абхазия, что для нас, безусловно, большая честь. То есть спасибо вам большое за то, что вы поверили в этот настоящий, беспристрастный, открытый и честный конкурс. Ну и спасибо ещё раз, Бадр Зурабович, вам, потому что без вашего лидерства и без вашей инициативы никогда невозможно подобные вещи реализовать. За что мы, безусловно, порадовались, опять же, правильно принятому решению. Вот это более 3000 человек, которые зарегистрировались на стартовом начальном этапе, я скажу честно, эта цифра по соотношению с количеством населения больше, чем в Российской Федерации. Это говорит о чём? Что востребованность на самом высоком уровне. Аицлабра Аԥсны акоманда еиднакылоит еиуеиԥшым аминистррақәеи аусбарҭақәеи русзуҩцәа рхаҭарнакцәа, еиуеиԥшым азанааҭқәа рҿы аус зуа аҿарацәа реиԥш аԥышәа ҳаракы змоу рҟынӡа. Дара зегьы русураҿы рхатәы знеишьақәа рымоуп. Атәыла ахада Бадра Гәынба иахьиқәдыргылоз азҵаарақәа рацәан, аха дагьы дзызҵаауаз маҷмызт: агәабзиарахьчара, атуризм, аҵарадырра, ақыҭанхамҩа, аекономика, ашәарҭадара, адиаспора уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирзааҭгылан. Аҵара аганахьала иқәгылоу азҵаарақәа рацәоуп ҳҳәынҭқарра аҿаԥхьа. Ҳәарада, зегь раԥхьаӡа сгәы иҵхо уи азакәан иакәу азакәан ҳаԥсадгьыл аҿы иҟаларц, ахәыҷбаҳчақәа роума, ашколқәа роума, ҳара ҳуниверситет зегьы акны, команда кны аус ҳауларц, аҵара аҟәша иаднакыло аминистерство, иара убас аҵара аҟәша аиҳабырақәа зегьы акны, еизыкны иҟаларц ҳәа сгәы иаанагоит. Нас усҟан ауп ҳаргьы ҳусура алҵшәа бзиақәа анаанарԥшуа. Ҳәарада, сара 6 шықәса, абар, 6 шықәса шьҭа ҵуеит ашколаҿы аус зуеижьҭеи, 19 шықәса инаркны аҵара снапы алакуп. Избоит хаҭала ашкол аҿы иҟоу апроблемақәа, издыруеит арҵаҩцәа ргәы иҵхо азҵаарақәа. Иҳәатәуп иара убасгьы ишалацәажәоз лассы аусура иалагараны иҟоу Владислав Арӡынба ихьӡ зху Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаирбаӷәаза аусура азҵаара. В самое ближайшее время, я надеюсь, будут, не надеюсь, я уверен, что будут запущены регулярные рейсы. Я думаю, вся республика этого очень ждёт. Наверное, проект номер один, который сейчас у нас реализуется в республике. Поэтому, я думаю, всё в штатном режиме, и в самое ближайшее время, я думаю, аэропорт откроется там, и для граждан республики, для наших гостей. Что касается конкурса, пока только слова благодарности. Огромное спасибо всем организаторам, всем участникам. Мне кажется, очень хорошая возможность заявить о себе, попробовать себя в новых направлениях деятельности, предложить какие-то свои идеи. Мрагыларатәи Аԥсны аҿиара, атуристцәа радыԥхьалара уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирзааҭгылан аиԥылараҿы. Иара убасгьы рылацәажәеит зылшарақәа ԥку ауааԥсыра рзы атуризм ахырхарҭаҿы макьана акгьы шыҟаҵам. Аицлабра иалахәыз Руслана Гергедаа илҳәеит лара уи азҵаара аӡбара ишызнеитәу ашьаҿақәа ртәы шылдыруа, иазгәалҭеит Урыстәыла имҩаԥырго аицлабрақәа акырынтә лхы шрылалырхәхьоу. Ари аицлабраҿгьы иҟоу атестқәа уадаҩуп, ухы уамықәгәыӷуазар, анагӡара уадаҩуп, лҳәеит лара. Бадра Гәынба иҳәеит атуризм ахырхарҭақәа рыла аус здуло шашырацәоу, хырхарҭа цыԥхьаӡа зус иазҟазоу ауаа аус аныруа, урҭ азҵаарақәа ӡбахоит. Ари аицлабрагьы акадртә зҵаара аӡбара иазырхоуп, иҳәеит Гәынба. 2 сааҭки бжаки инарзынаԥшуа ицоз аиԥылараҿы гәаартыла аицәажәара амҩаԥгара алыршан. Аицлабра алахәылацәа раԥхьа ишьҭоуп афинал. Шәара шәзыцәшәо ҳәа акгьы ыҟамзароуп, ишәзымдыруа, иҿыцу акгьы шәыдаагалом, рҳәеит аиԥылара хыркәшо аиҿкааҩцәа. Фатима Гергиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.